ikut bersukacita di dalam memberikan doa restu kepada Tuhan kita Yesus Kristus, kepada Ronaldo dan anak kami Widya. Semoga keluarga ini menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan selalu dalam lindungan daripada Tuhan kita. Amin, amin. Dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada keluarga Pak Manjuntak sebagai anggota Jemaat POK Putri Hijau. Dan kami yakin dan percaya acara selanjutnya pasti Tuhan memberkati. Dan begitu juga kepada keluarga pihak mempelai perempuan, yaitu keluarga Simorangkir. Nah, kami juga mendoakan biar semua nanti acara kita sampai akhirnya nanti Tuhan memberkati. Jadi, songon nidok ni situatua ma dohonon nami tu hamuna saluhutna, tarlumobi tu kedua mempelai, eme sitamba tua ma inna parlenggoman ni siborok. Amanta Debata na martua, di hamu pengantin baru, tongtong ma diparorot. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat Tigaras, pas di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaon pamasumasuon di hamuna si Ronaldo anak nami dohot Widya anak kami, ba. Gabean jala horasan tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Jadi parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng pasahathon songon parbue ni holong nami ma hami tu pengantin baoa dohot pengantin boru. Sebelumna sian huria pe adong do annon dohot sian hami masing-masing di hamu hasuhuton bolon. Otik so sadia, ba. Songon nidok ni natuatua ma dohonon, titi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia annon parbue ni holong nami tu hamuna. Sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Emma tutu.